Kolombai ka jatana na hambai tini jong Kokborok Omrit official ni torop theke nongno jatana na hambai janago jong chini channel 1K kamani pore tabo jong tini ora onar ni nago kija kek rok ralaina hini jong manglajak jong tini aboni upolokhe matabari bo thangpaika engai norok no to jong kek to chari homanglak chini je subscriber rok no norok jara naitongnai nongno jotono no tewaisa horka hamjanago tabo srapcham bisingo no chung kek ralainai chini 1K kamani upolokhe engai teita nongno tam sanani norok 1K plus monetization 1K plus monetization nongman bagui nongno jotono no hambai norok ni sapon manine chung tini usuk jati kawaikha buskango norok jono joton sapot khaidi engai chini naharmung to mono chung 1K ba 2K kai thamani pore ba chung je YouTube ni haite koek taka manmani chung jefrom mankhai chung abo nongno sakang bo sajak chung abo jara chung haino chugya rongno chung 2-1 taka da chubai mano hinai no mo samung no khailaio engai tote tam sanani norok jono buskango bo chubadi jotono teisa hambai janago Kolombai ka nen sini mungsari kisa ani sini mungkha ang Chokoranjan Debbarma Khowai Gopalnagar ni chuksa hoina nongno jotono hambai janago horka hamni teisa Kolombai ka joto YouTube naitongnai ani baya tei ani soman tei ani mafani soman jotono nang lamsako ko chini channel Kokborok Omrit official ni hoite engai asuk din khadong khajani pore tini chung kha khajak norok ni phanbai no monetization mangkha nei engai haini bagui no chung tini kija celebrate khaina hanai chonglai tongmani salokai chung chini jokhon te chung first channel khulok puro manse khaijak tongmani monetization khangkai chung Udaipur thang bugrna hanai tini chung abo pai pheka salary pheka engai abuna belai kisale tongthongma pheka tini asuk dini pore chung jemuting tongmani to abo norok ni phanbai no chung sombab bungha tini o jaga sokoinani kha khayo buskango norok jono haike no logeriwano hanai engai tini monetization nang pore mangta kaisa joto balai phekang samanto tongo to phanang tinte oisa repeat nongno gana sajak tengo je chungron ni tabuk je joto puisa je earning money o earning chung niji tongthongnam bagui ya chung niji bokuru te kuribe kurine chubanam bagui chung channel songjabmani gai norok ni phanbai tini usukja raule kakha kisa tia yakli kaisa mangkha siri kaisa mangkha gai tetam sana norok haike no chuno chubai tongde gai jokhon te keboni kono theka be theka tongo chungoi kisa kurungde tabuk to kurungbo chung kuichuri me joti kisa misa aning mani porikhai chung chini khan hoite joto chubai mansak chubai nai jotono no abono kok gai tini puila ongpon dina to 1K subscriber dina to norok ngana chung phone kek rok boni kon celebrate kai phonong malia hai tini haina hamhia kaisa tetam sana chugya kongno sak tingo chugya ba bisu kotor kolok kotor to kek tu chung celebrate kai malia ebona je man tike khaika gai teo sa kifiloi nong belai khai thanks madu norong ni phanbai no tini chung musungka gai tabo norong ni gana bo kek ranai ani no bahan juk
ছাইলি দে বর্মা নাই মুম ফনাং দে কাইसा নাগার মন্দির নরংনি থানি চিনি গ্রুপনি তো যত বড় সবাই মালি হাকজালাঙ্গই এই কাহাবো করিম বাগিটা মানে থাংনাং ফাইনানি লামার গাড়ি গুড়ান লামা বইয়া কে বাইক রোগ বুক করে গাই যত বড় সবাই মালিয়া ধরনের প্রসেনজি দেবর মা সবাই মালিয়া রাডি টেপ চমথন দা nanti saya mulai thế giờ tao đi xem Tí khoai nó này tí cái xin nó đáy tiền đều luôn nó còn mà nó không có nó có khai đi không ăn rồi nó được muốn video nó phải cho sao ra kia sao đi một phải à bao lâu khai video à em không cùng cái đấy ले भैया नहीं कोई तो mày á ये mà nếu tôi tổng nó sẽ sản phẩm có cái nào nó còn là rồi